CDF Tonzang Zo galkap pen Pasian in minam khat a ei siam Zote pen thupha ei pia, Pasian ei pia thupha pen, Pasian in thupha ei pia na cia mawh op beh tawh gal kizo hi loin, sem tahpi ding, do tahpi ding. Pasian in ei ompihna cia ngengngong dingin mualkoi a gal va do ta si lei, i galkap a beisa a si luang li teng i nga ding, nga lo ding. Pasian in thupha ei pia cin om ngengngong len i Zo galkapte hu si lei, Pasian hei bang thupha ei pia tuan ding. I do cianga, i dona muna Pasian ei do hu, ei panpih, gal ei kap hu. Tua cianga gal kizo pan. Khai le, Limsak Lel YouTube channel panin ah a thakin ah muak kik leuleu ing ei. Tuni kei tawh i etkhop ding video le i ngaih ding thu in ah, June kha ni 9 ni, 2025 ni in ah, Mualkoi khua a ZRA le EC te camp a sakhan uh CDF Tonzang in ah a va lakna uh, a va buluhna uh, hih kikapna kidona tawh kisai update video tampi tak zong bawl khin hang in ah, tu in ah hih lai-ah CDF Tonzang galkap supporter khat i genna ci ni. Hih lai-ah i muh mah bangin ah amah i thugenna, thugenna cih ciangin ah hih kidona tawh kisai zong gen vak in ah, hih kidona ah CDF Tonzang galkapte in ah bang hangin ah gal zo hiam mate. Tua dan khat maw, thulu dan khatin gen pak leng, CDF Tonzang galkapte in ah gualzawhna, a galzawhna uh a hang cih dan khat in ah, tua a genna. Tua khit ciangin ah Khampat lamah, hih Kawlzang kuam lamah, Tamu lam khawngah zong Zo Army ci om in ah, CDF Tonzang cih zong pen a taktak a Zote vive, mate sanggam Zote vive ahih manin ah, hih Zo thautawi nih a om suak ahi ve maw, hih Zo minam sungah zong tua pen amah i muhzia ci ni. CDF Tonzang galkap supporter i ciang bel a dangte bel pakta i dong keng maw, koi dan hong gen lian tam kei tawh kiban ngai tawh kham ni in ah, tua ma deuh in ah hih Mualkoi khua a ZRA le EC te i, ZRA le EC te i a camp uh a lak khit uh ciangin ah Zo Mumung thugen maw, video a phual ngiat a, a video kizaih uh themkhat ngai pak ni cih gen nuam ing in ah, kam tam pau nawn lo in ah i video pan pah ni le. Let's go. ကျွန်တော်တို့ CDF တွန်းဇံတပ်ဖွဲ့က ZRA ရဲ့ မွယ်ကွိုင်စခန်းကို ပြန်လည်သိမ်းပိုက်တဲ့နေ့ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ CDF တွန်းဇံတပ်ဖွဲ့က ကားတစ်စီး၊ သေနတ်ငါးလက်၊ မောင်းပြန်သေနတ်ငါးလက်၊ ဆိုင်ကယ်ခုနစ်စီး၊ ဒရုန်းသုံးစီး၊ ဒီနေ့ လက်ဝယ်သိမ်းဆည်းရမိတဲ့အကြောင်း အများပြည်သူနဲ့ ချင်းပြည်သူများ သိရှိအောင် ကြေညာပါတယ်။ ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ ပြီးတော့ ဘုရားရှင် ဘုန်းဂုဏ်တော် ဒီထက်မက ထင်ရှားပါစေ။ အဖဘုရားသခင်ကို ကျေးဇူး၊ အဖဘုရားသခင်ကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Moi la men. Luang li si khop lo lai ding. Hin ka kikapna sunsun ua ZRA te tawh, ZRA te ei lu na mawng ma ko 11 si zo. Hin tuni bel ZRA te bel tuni luang li. Iyo, luang li si un a tangpi si lai ding. Thau lawng nga nga ung ei. Mawtaw si khat tawh. Rung thum. Rung si thum, da ciang rung teng zong. An ma, ma, a bala vi rung ci dai di he. Tana, CDF Tonzang Zo galkapte rung i lei masa penpen. CDF Tonzang supporter USA te rung ei leipih masa penpen tawh ZRA te ka zep uh hi. Leitung gam bupi ah i Zo suanta ten CDF Tonzang supporter USA te tungah lungdam ko uh hi. Tam mi tawh i kap masan tawh zaw a sakhan uh Mualkoi ah le Mualkoi khuagei ah a sakhan uh i ten uh hi. I biak Pasian minthang ta hi uh. Laigui zom i cite vangin amau hon ei kap masa hi zian. CDF Tonzang Zo galkapte in Kawlte ham le maluai masuang ta lo. Pit da. Iyo. Kap lo phamawh hi zia ka kap uh hi ci pen leitung gam bupi i mipi ten thei ta uh. I biak Pasian minthang ta hi uh. Amen. Zangduang langa khangno pawlkhat Zo Army a ci tua mi thu ang piankhiatna le ang pianzaw a CDF Tonzang tawh kizopna cite le tu laitak a piang thu ang gen nuam ing. Tua hi le pan pai vai. Koi tengin Tua ka lai ha pen en lo zong phamawh nawn sin. Nua et et thei ci ta vai e. Sia le zong sia na i nua et thei kia ding ci vai in. Kei zong kimu thei lo. Phone khat le nih kihoho zo, kimu thei lo. Kimut bel kimut hun zo, ia zingmawng nai 4 hi zo. Hi zong le ka lungnuam thei mahmah lo. Online ah thu gen ding ci lei la, khat le khat kitelkhial ding, ei gamdang a om supporter, i lang tawlan zi a ding a i pa i gen ding zong la gen lo phamawh vai. Ai hanga tua kang gen ding thute ahi le gen lo phamawh, upmaw thu hi lo, a piang tahtah thu le thu kician, khum lam tam lam ci om nawn lo a, thu a kician ahi zaw cianga kang gen pan thu hi ei. Thu kician lo si pen kigen ngap zepzep lo. ZRA le Zo Army te kipawlna vai ang gen no ci ta na koi a kula di. Tua mi zong a Zo Army ci valui ding zong ci ta ka sa kawm lo ci hin. Tua mi thu zong a nina ang gen vang ei o. A nina ang gen vangin a masa penpen a mansa thu hi nganna le tua a nukhia penpen CDF Tonzang in Mualkawi a i galdona vai khatvei kang gen pha kia nuam hi. Pasian in zong phasahna om hi vai o, CDF Tonzang pen. Min zong kidei lo lo, bangci dia thu kimang lel. Ai hanga lungtang pen, i Zo lungtang pen i theisa kilungkhau mahmah. Ai hang thu sumaw, thu mangmaw, kihisah, kithuneisah nuam ci pen ki om vet lo ci vai. A beisa a vai tumtum tawh Chinland Council i galvai makaite makaina ding a sangsa i hi cianga bang e, kithupial ngap lo hin hi zong le pial lo phamawh, hi lo phamawh, a beisa i gal lonate zosia zong i gual i gal makaina dang nei a, ei mahmah a kap pen hi tangan a do pen tangan na le om hi cianga mu thei le et thei dinga ei gamdang supporter te a dinga om ngai lo tua pen i gual gal makaina a, i gual zong a standard army ca CNA galkap bu haw i makaina hi cianga dei phata i mu lo hon khat om. Tuate pen kini a pawlkhat in i mu ta lawm lo a cici tu ta cianga Pasian zong a deina om in Mualkawi a, a beisa i galkap a silite luang la nuam kawm hi cianga koima koima kihal vet lo a CDF Tonzang i Zo galkapte ngingtangin Mualkawi i va im ta uh ci vai. A de a ha a nite zong genna ta vai tampe a piangsa tu i kei ka gen nop thu pen a ang suah sa vang i hi in tua mi sungah CDF Tonzang i Zo galkapten, CDF Tonzang i Zo galkapten Monday sangkar ni 1 nia Mualkawi a ZRA le te kem li ta om pen va kikap ta ci vai. A hiang Sani nia kuan zo. Sani nia kuan in Mualkawi khua pen im in a sakhan teng a kem teng uh im kawikawi, im kawikawi in kap nuam, kap ding ci le nipi ni pen lem penpen uh. Nipi ni kap dinga lem penpen ahi hanga i makaiten CDF Tonzang i Zo galkap a makaiten ZRA le ten nipi ni simsial a gal a bawl uh pen hoi lo hi. Ei zong a mahaw bangin nipi nin gal kap lo ding hi ci. I galkapte pen tu lai, tuni nipi ni kap uh leng lem hi, amau bang ci tua ci nop mahmah ding hi ci. I makaiten nipi ni mawngmawng ei Pasian thuzuite i hi ci in nipi ni kap malmal lo ding ahi thei bangin, nipi ni kap ta malmal a sun ci i gual teng pen a im lih leh hi in tua mi sungah nipi ni i makaiten gal kapsak lo. Tua mi tak cianga Sani ni a kuan pen nipi ni kapsak lo hi cian ni khat ni Monday ni a ZRA le te kem Mualkawi a mun li banga a om teng pen i CDF Tonzang Zo galkapte ngingtang tua laitak i CDF Tonzang Zo galkap pen tua laitak mun thum banga kihawm. Mun khat pen Taingen langa Kawlpi pansa ang kato galkapte sit kua pei, mun khat pen drone, i drone lei pen uh mawtaw tawh a la a kuan. I lei pen uh tung zo a, drone dangte a la a kuan lai mi, tua bel mi tam sin nga guh tang khat tua langah a kuan om. Ai ang Taingen lang Kawlpi pan sang ka tote gal hu dinga zong a kuan om. Ai a Tonzang ah a om lai teng ningtang i a, koima CNA, koi dang mahamei pa vet lo a, Mualkoi i va kap ta uh hi in, tua mi sungah Biuha mu pa phuai khat, pawl khat, Du Biuha mu pa pawl khat, Tajen mu pa pawl khat, Du Tajen mu pa pawl khat, pawl li a kikhen uh. ZRA te kem zong mun li ahi cianga, Nipi ni kap uh le pen drone tawh zong hi kul lo a kiteng zo di hi cia, cia a hiang Nipi ni kikapsah ta lo ahi cianga, Monday ni, ni khat ni a drone tawh, icon tawh zai in drone tawh hi, drone tawh kap, tua pansa a gentehna Biuha mu pa i kem pen drone tawh khat vei tang khat tang nih khiah lian na le Biuha mu pate pawl in tua mi kem a bulu pai a kap pai. Tua dana kem li pen Biuha mu pa, Du Biuha mu pa, Tajen mu pa, Du Tajen mu pa, tua dana kihawm a kap lian uh. Tua mi laitak a i Zo galkap khat a liam om i a, khat a liam om. Tua mi pa bang thana cho lang a zato kikepna a ka kiho ta cianga, Zo galkap pa kunga tu le nuam tuam ta hi, nang dam kia ta hi cianga, lawm nang na gal do laitan nang a liam zo nangawn zong awng ziahziah kap kap cia awng hi lo i ka ci le. Hi na a, kei zong ka gol teng hawm thaw in, ka golpa thau khat ka lahpi in, keima thau pen koih in ka kap le ei khah pai in ka sawt kap man lo ta mi ka gol teng ei et cianga kei le liam do ka hi cia ka gol teng lungnuam lo ahi cianga kei zong ka gol teng a mel ka et cianga lunghel tuah ngen un hi cianga lunghimawh lo, lunghimawh lo, kap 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 cia ka om na zanga ka pang ka hum kawm in ka gol teng ka han tawh ziahziah hi ci. Ka cihnopna i Zo galkapte naupang hi lo ci siun i aw. Ei haw talang gamdang a te i hawm thaw bang lo gal munah Pasian kimuang thu kimang, makaite thu kimang in gal kido taktak cianga a vui a tang kicing om po le hangsan mahmah uh. A liampa bang a pang a kha a nagu thum tawng a sunga a them thautang them khat tu. Tua pen a gol teng lungnuam maw lunghel ahi cianga kap vet ve, lunghimawh, lunghimawh lo kap kap cia golpa a liam zang pansa a tawh ziahziah lai. Ci dana tua i Zo galkap a liampa tun dam ta hi cia ka kiho nai golpa bang dana nang thu a la lo hi cia ka gol teng in helsa hi cia lungnop maw tu hi cianga a thakhau thei ni cia ka tawh ziahziah hi ci. Tua mi nam khat i aw. Tua cia ZRA ten a statement cinya chet a thona lo a CNA le a uikhawi ten galkap 400 500 bang in mun li bang a sit cawng thu in ka kigin lo lai ta ua ei kap hi cianga ci. A muh muna galkap 400 500 a ci uh pen tong tat i aw kai ci et kal a ZRA te i zuau thu a gen di aw le a lungsim uh le a muh muna mi tampi ma mu le ei i galkapte pen 100 zong cing lo Mualkoi a im pen i aw 40, 50, 60 kim hon a im kha ding ci vai hi in mon 400, 500 in ei im uh ci. Tua pen i galkapte kunga no na im laitan ZRA te bang a ci ei, bang ci a kam ha maw kizai ka ci cianga a munmun para drone kikhia in khatvei drone khiana le kap kici kikap pai kikap ziahziah pen a siong ong pe ta ung, ang lel ta ung, ei kap nawn si un, ei taisak ta un ci. Tua pen ka et kal koikoi cianga tam thu a bang phawk ka hei ci le a maw ZRA te muna pen a mi pa a dim leh lua mu ta. A dim leh lua sakat ki im ha mu. Aya, i Zo galkapte kem li pen galkap 40, 50, 60 kim haw bek a kuan hi bo a. Kem li ta mi ta teng kihawm lai pen a maw muna mi tampi ta a mu. Tam pen bang phawk ka hei ci le Manipur a Meitei le i mite Kuki ci ta vai e, Meitei, Manipur a bel Kuki ei kici hi cia India kumpin buai lai ta, Meitei ten India kumpi kungah a complain uh. Tami Kuki te Kawlgam langpan, Burma langpan sa a, a galkap commando te uh ang kuan mi 40, 50, 60 haw puan kang a sil uh commando puan tawh bangzata ka dodo zong un kizo thei lo gal sim mahmah uh hi. Cia India kumpi kungah a complain. Aya, India kumpi in sitsi a checking bawlbawl ngan nau le tua dan om thei si ci. Aya, tua pen a kikan cianga a ki-um mawna pen vantung miten ei dopi hi va cia. Tua mi Kuki thau tawi la ci vai. Tua dan zong om kha lo, puan kang sil zong om kha lo. Hi napin Meitei ten puan kang sil, commando puan kang sil uh, gal sim mahmah, kizo zo thei lo, mi la tam lo a ci. Tua dan khat pet om hi cia, ZRA ten Mualkoi i CDF Tonzang Zo galkapte pen a im laitak pen 400, 500 bang ei im uh a ei kap uh hi ci cia. A mawm mun ah ang lel ta ung, a sung pe ta ung, ei kap nawn si un, ei taisah ta un ci ngen uh, thu mu awng ziahziah uh. Tua pen a mawm mun ah mi a lomlom a kuan a mu. Ka cihnopna ka gennop thulu in i CDF Tonzang Zo galkapte pen kiniamkhiat, thumang, kihisahna, kipilsahna cihte om loin hoihtak in, Pasian in ei lampui in, Pasian nasepna, Pasian in gal ei dopih, Pasian in gal ei do hu ahi zia a gal kizo ahi hi ci pen bang e, tehci ka pang nuam phial hi aw. Tua a mansa thu ahi hanga tua kang gen kiana pen tua na i galkapte tawh ka kihona, tua a limpa tawh ka kihona le ZRA te i statement thok teng ket kal kawikawi le i makaite tawh ka kihona tut cianga a maw pen in, kitaipan nai cianga gal hu ding tungin a na zang hi vet lo nita nai 5 haw a Mualkoi pana a kikum suh pan ci vai. Nidanga i galkap site i luangte zong, Mualkoite in a lei kitosak kia kila ci dan hi in, a munmun a, a kapna, i galkap a deuh a tua i galkap a limpa, a limpa i pawl teng ci vai. Tua mite bang biuhamu pate i a phuai suah ven tua i galkap a lim khat pa pen biuhamu a phuai te khat liam ahi cianga tuate bangin a sung pe ta ung bang ei taisah ta ci bang tua mi teng bang lungkim thei lo hi cia kap bi pa kap uh ci vai. A dangin pe teng penin, tua mi a phuaite bang Kawlgam tawh ham ci a sung pe bi ci dana bang e, amau pen i Zo galkap dia bawl lo, CNA te dinga a bawl a di. A hiang a dang ten bel tom khat, awl khat in pen eima le eima hi maw, ang ham uh a, ei taisah ta na ang lel ta ung ci nget ngut maw a ci om hi vang a tua i galkap limpa i pawlte bang lungkim bel lo kap bi pa a kap ci vai. Ka cihnopna Pasian in ei panpi, Pasian in gal ei do hu. Tua laiten ZRA te muhna en a galkap 400, 500 a mu. Ei la 100 zong pha lo. Tua mi lai ta, ei mun thum banga sit zong kihawm hi cianga Mualkoi a kap pen mi 100 zong kicing lo. Hi in a maw muhna 400, 500 en a ei mu. Cihnopna Pasian in thupha ei pia, Pasian in a minam khat a ei siam, ei le ei minam kiphu tawm hi nia nua lo a, Pasian in Zo a ei siam, Zomi a ei bawl ahi cianga ei i hihna banga a sem Pasian deihna bang thuman gal do i hi tak cianga Pasian ei panpih a, Pasian in ei lamlah hi ci pen tami Mualkoi kikapna ZRA ten 400, 500 pha ei muh in zau sengseng a, a taimang dan uh le a ham dan uh, a sung pe ta ung, ang lel ta ung, ei taisah ta un a ci cianga pen a maw muhna galkap 400, 500 a im a, a maw a mit a mu ta uh. Kap ngam vet lo tawi pen Pasian in i CDF Tonzang Zo galkapte ompih in panpih in gal dopih hi. Ei i thahatna hi loin Pasian thahatna tawh gal kizo a, a piang zosia Pasian deihna om hi hi ci pen, Pasian tungah lungdam ko huai ka sa hi. Tua mi zia in i CDF Tonzang Zo galkapte pen ei gamdang a ten bangbang ci zonga a munzate pen ne lungkhau mahmah uh. A liampa bangin ka gual teng thanem kha va ca Kap uh, kap uh, lunghimawh vet se uh, kap uh, kap uh, kei lunghimawh kul se, se, golpa a pang kikha ta. Kapsa zingzing, awng zingzing lai ci. Amah tawh kiho tehteh ka khui a, zato kikepna thana cho langah ci vai. Hi in. Kem pen, CDF Tonzang Zo galkap pen, Pasian in minam khat a ei siam Zote pen, thupha ei pia, Pasian ei pia thupha pen, Pasian in thupha ei piana cia mawh op beh tawh gal kizo hi lo in, sem tahpi ding, do tahpi ding. Pasian in ei ompihna cia ngengngong dingin, mualkawi a gal va do ta si lei, i galkap a beisa a si luang li teng i nga ding, nga lo ding. Pasian in thupha ei pia cin om ngengngong len i Zo galkapte hu si lei, Pasian hei bang thupha ei pia tuan ding. I do cianga, i dona muna Pasian ei do uh, ei panpih, gal ei kap uh. Tua cianga gal kizo pan. A do lopi, a sem lopi in Pasian thupha pia ding nga in pen kinga lo ia. Tua mi khat pen, a koima po, ei gam danga te le sum le pai tawh pang ding. I langa te hi le thumanna le citahna le Pasian muanna tawh gal na do tahpi ding. Tua mi tawh Pasian in thupha ei pia a gual kizo ahi a, mualkawi taipuai a i et tah ciangin Pasian ei ompihna kilanga vantung miten gal ei do hu in, i Zo galkapte zong citah in thumang in hangsan in singam in, gal do tah ciangin Pasian thupha ei pia gal kizo hi ci, tampi tah gen nawn se bang tami i Zo galkapte pen Pasian in ei ompih hi, Pasian in thupha pia hi a, CDF Tonzang Zo galkap a langpan popo pen Pasian in thupha pia lo in, Pasian in bangmah ci in samsia in CDF Tonzang Zo galkapte i Pasian in thupha ei pia toto dinga, i pan totona le gual kizo toto ding hi. Bangmah i op opna lungneu nading om lo in, i nasepna zosia koima hasiat nading om lo in, hoihta i hi theihna za a koima pensen nga, hasum nga ci om lo in, hoihta i minam le i gam suatat nading le thuman ki-uh nading, suatat nading, eima i Tonzang myone a ding, Tonzang myone teng mah i uh nading, midang namdangte ei uh lo nadinga Tonzang myone min suanga gal kido ahi zia in, a koima po tua mi ah Pasian thupha ei pia hi zia in kipumkhat in ama pang toto vai ci, tami part 1 ci vai e, ka thulu masa ang hin suah vangin part 2 a nina ah tulaitak a, i lama i zah ziahzuah Facebook tunga zong khat zawh khat zawh a lai kigial haw i mu kawikawi i aw. Zang lama i Zo khangno pawlkhat, Zo Army ci haw. Tamin Zo Army pen sawt nai lo hi in, tam Zo Army a bawl cil lai uh pen Zangduanga i Zo nu le pate in zong awi khol lo. Ei hanga awi lo hanga ang bawl tahtah tah ciang uh a, tami i Zo veve na hi ciang un, i Zo a dinga nasep sawm na hi uh leh CDF Tonzang tawh kipawl ton un kici. Tua cianga a thusia hi lo in tua laitak a nidang lai a CDF Tonzang, Tonzang myo ten masang lai a CDF Tonzang committee sunga committee makaipa, U Thangpi, Cin Kap Thang pen Khampat a, a op tawh kituah in U Thangpi bang a kup kei un, a hopih un, thu a kuppih ciang uh a U Thangpi in, e, bangbang ci leh naute, tate, no haw a khangno zaw, a na va zaw na hi ciang un, Tonzang ah va pei to ta un len, CDF Tonzang makaite tawh va kiho ta un, Zo Mungmungte tawh va kiho ta un, i Zo pen ka khen nyan ua si vai kipumkhat bo vai ca, U Thangpi in zong a na sawm. Tua teng tawh, Zangduanga i nu le paten zong i kipumkhat bo di ca sawl ta ciang ua tua mi canpi na teng tawh Zo Army a phut cil makai lam teng ci vai. Tonzang Lamka tawh kiho. Tua lai tawh bel amah koite ham le thusia om lo. I lungsim ahi bangbang liana, i ngaihsutna bangbanga thuzawi zong, thuzawi tawna zong thu kigen ngap lo in CDF Tonzang makaipa Zo Mungmung in, ok, tua hi le Zang lamah i Zo teng pen Khama teng sang zong a population a lu zi a, a mi phaza tut lei zong kitam mama ahi ciang le, no nang picin uh le Kham langa sang zong a lam et huai zaw le a muan huai zaw ding na hi bo hi, hoih ta in ang, Zang lama hoih tak om un len tami CDF Tonzang panin kupai nambat ang pe pai vangin, CDF Tonzang ta jen khat, battalion khat in ang om pai uh len hoih tan kizom pai va in, tana tamson pen thana cho sak pai va in, tua ban na zo si i kipawl pai ding a tam panin, ki-uhna khat pan hoih tan i tawnton pai ding uh hi ca CDF Tonzang galkap ten, makai ten Zo Mung Mung zong thu a gen pai. Aw, aw, ci-in. Tua pen ko pawl zong kiho kia, ang zasak kia vang e ci, a kiho nau pen a lem dan, a kiho thei dan a om un, thu hoih tang zasak kia vang e ci, a pei zo bel tuan a kikup lai ta, Tonzang myo ne kong sim makai pawl khat hon. Kei ta i Zo galkap, a ci i Zo army makai hawl liang lung maw zong. Tua na a siwei kibawl in kiho ngiang a khat le khat kimitsip liang lung bang, a kipilsa bang, kilehsa na phat ua ci khat bel a dat maw sim malu. A kiho nau a bel thusia om lo i ca bel thusia gen ngap lo ci vai e. A lem dan a e ko ang zasak kia vang hoih tan ang kihoi kup vang e ca. Thu hoih tawh kivai hau. A yang tu dong ciang bangmah thu zasak nawn lo. Ya a kam lap uh pen kipawl maw ding ci lei. Thau lah. Hei a i nga kan ding. Ci a tum tu a kam lap uh phamawh si tawh pen a maw i officially te zo na CDF Tonzang a tu dong ciang thu zasak lo. A yang nuam mahmah a Mualpi khua Tonzang myo ne Mualpi khua ya Mualpi ci pen zakai na vau cin. Va pei ta un. Tu laita pen ZRA le in, i Zote pen ei target laita i Zo khuan ni ei hal ka gep zo. I Zo galkapte zong a mat nau le a hing tanga a sa kisial ne ngama i bawl laita uh ci bai. Tua mi laita a Mualpi khua va pei ta in ZRA le tawh zong kido kul lo. Koima gal kido lo ding. Ko Zo army te zong Mualpi khua sakhan kang chah ding, kem kang lam ding ang om ding ci ca. I Kawl Mualpi te zong sim khua i ci zenzen hanga a ZRA le a lut khat le nih a op hanga a kidei khin hi koi lo hi cianga CDF Tonzang Zo galkapte thu ei zahsak pai uh. Ei, ka deih, i Zo khangno haw zong zang lama, Zo army ci haw zong. Ei haw kung la bang ma thu lai za sa lo, Mualpi la haw po hi ci ta. A bang ci maw ka ma ca. Kilung hi maw ci vai a khangno hon khat ma om hi cianga. Ta ciang lamkhial, lampial hai va uh ci tawh. Tutung. A di ha zong gen ngam non cing. Tutung nuan i. Tuni, tu le tuni sangka ni 4 ni sunga lut tavan. Ni 5 ni haw a kuan su uh ci lei Sani nipi, ni 1 ni haw Khampat a CDF Tonzang le Tonzang myo ne council makai teng va kum suh ta in Zo army makai teng tawh va kiho, kihona va nei ta. Gua cin ta, tua na tui hawpi zong kikan ang hamsa mahmah. Hi zong le bangmah la tu dong ciang thu ei sa lo, a maw khat veng ka to kiho sam hi ciang tu tung ei zong ta zo khat ding hi sam zui a, hoih ta in i nau zo khat uh hi ciang lungsim pi kuan na in, pi khai na in va pei suh ta vai ca, zang lama pei suh uh. In va kiho ton ta uh. Va kiho ton ta cianga CDF Tonzang lam pansa vawh tu nga khat kigo uh. A neh tonna kibawl. Tua cianga Zangduanga i Zo khua hausa teng zo sia pei siang. CDF Thadote zong pei siang. Tua na kiho. Tua mi a bangbang ci le i kipawl ton ding uh a i kipum khat ding uh hi. Kikhen thei ding i cing si uh hi, ei hawte pen. I kipum khat na le Pasian in thupha i pia toto ding hi, i kipawl ton ding uh hi. Ca, kihona kinei. Tua cianga Zangduang lama Tuikhal, Nangkatei, Khampat, Kuanglian ci haw khua hausa teng in zong Ama tua mi Zangduang a khua hausa teng nu le pa, khuanu khuapa ten a tel lel lai aw Zangduang a lo sia uh Zangduang teng a nasem koi uh cia thei ngengngong hi cia no bang ding a tamdan a Zo Army nang ci liangluang uh hei. Zo Army i hi nop tahtah le i Zo a ding a laina a hoih ta nasem nuam hi le CDF Tonzang om a sima CDF Tonzang pen nidang in Thado tawh i kipawl ton uh. Tun Thado zong a mawl mia u sa khuai zo. I gual a Tonzang a simte le ang lut lo, CDF Tonzang pen Zote beh mah ta zaw a, a galkap en le, a hiang ki-ukna bel a sim a Zo kikhen lo a ki-uk ton mah. A galkap pen i Zo vive ta zaw a, i Zo galkap i zaw a. Tonzang ton a kipawl dih uh hi ci, Zangdong a i Zo hausa Zo Sian zong a gen. No tun Heimi khua pansia ing ci la om bep lo. A zang lama om na hi uh leh, NUG dang nei a hoihtan om vet a, i Zo khuateng a hoihta a, i Zo khuateng panglum ding hi leh nam khat. Tua mi hi vet ci leh, Khamtung lama om dih uh leh, CDF Tonzang mah tawh na kipawl dih uh bo. No a kikal a bang e, a mawn tel ngeng ngong hi ciang a, a bang pen lo sa nu mu nei. Sipuai sui nan zong nei nia no si un. Tabi pen tawlan ji pen tua dan i Zote kipum khat ding lai ta bo ca. Khuahausa Zo Sian a bil di ma a het. Tua pen Tonzang pansa hamsa pipi a khon siat lai ta kipei su bo tu nga khat kigo vot in an net tonna kibawl in thu kiho. A tawptawpna a phi pe thei lo in a makaipa om in a makaipa in ko ka makaite uh kim si ci. GS a ci uh, a duan ji mu pa, i a lai at pi pa le khat om lo ci. Tua mi a lai at pi pa uh pe Hang Suan Khual. Hang Suan Khual hin. Tua pen Hang Suan Khual pen om lo hi ciang a, a mawn a kamlap pen ko makaite kim si ung khat vei. Ka makaite ka kim ciang un ang kiho kia vang ci. Tonzang ang ka to a, a ham dan na wa ham. Ahi ciang a, a chini bel man pha lo. A chini man pha lo ahi ciang a, bangbang ci leh kipawl ton ding uh a, tun i thau nei sun teng zong a zang a kham hoih tan i khen pai ding uh a, zang langah ta jen khat om pai ding, kham langah tua dang gal op ciang hoih tan gal do ton i thau te zong ahi thei bangin hawm pai di ca kiho. Tua pen bangmah a phi pe thei ta lo. Ahi ciang a gen ding dang bei in, tua hi leh NUG dang nei a na op vet uh a, Zangdong langa nang op vet uh leh la Zo Army min tawh tua pen siang phamawh lo. A tua mi la om bep lo a, Zo Army ci van uh in CDF Tonzang tawh nang kipawl si dih uh a hi leh bel, bangmah tua dan a nang hi ci veve dih uh leh Khamtung Tonzang gam teng pen no deih bangin gei bawl sum dong ci bangte kon lungwa ang phal lo ding hi ung. Bang hiam ci leh apa in zong gam kinei lai a, tua apa kici pen a tel lo um van. A gam pala a lui te neu bang a ia te nangawn zong tami hawm guh neu khat, tami mual pang neu khat i le kumi apa i gam. Apa khat le khat zong gam a nei la. Tami ama khon na gam a khat pei le a kidel pai. Tua mah banga i Zo le Zo ci bang i lo thau tawi hi ta hi cianga tami Tonzang gam tengah no deih bangin ang om thei lo ding, tuan thei lo ding, gei bawl bang bawl cite kinga lo dih hi cia. Vaihahna kinei ia. Hi in tua pen tua banga thu kivaihah pen bang na om kia hei ci leh yo sahlang pan, Cikha lang pan sa a thu ei kizasah in, thu ei kizasah in Zo Army te Cikha ah ZRA te tawh kiho in ci, ZRA ten thau pia, tua mi thau la dinga kuan to uh hi ci. Khampat langa te dawh kia cianga Khampat langa hon ei Zo Army makai haw om si mau e ci. Tua pen Senam lang bang langa CDF Tonzang ten a bang dana ta zata i Zote ei that tam ZRA te Zo khuan ni a hal Zote sa ei sial neh ngamte tawh bang dika tam dana thau kipe thei diu bang dika kiho ci lamdang kisa hi cianga kidel to kidel cianga bang e a thu kikan cianga Mualpite mi 10 ana tawh sawsuai uh, Mualpite ang thu a tangin nget. Tua mi thau la dinga a zawpi un, tua Meitei gun zong Mualpite gun kuang tawh a kan uh, tua pansa a Senama zong suah tehteh un, tua pen tua Facebook tunga CDF Tonzang makaipa Zo Mu Mung in ZRA ten Zo Army te a pi thau teng cia lawng 10 le lawng 8 ang gen teng pen a tahtah. Tua pen Mualpite mi 10 teng zong kiman siang zo, Senam hausa teng zong kiman siang zo, teti a thauta hoih teng kiman siang zo. Tami thu pen ken kang maw gen hi loin thu kician zo ta ci cianga kang gen pan hi in. Tua hi cianga Tamdan a Zo khua ni ei hal, Zote ei cigam nuam, ei sumit nuam, tami ZRA te tawh Zo Army ci-in tua dan a kiho ci pen. ZRA ten amau nangawn zong thau a kima a tawi zo nai lo pi uh. Tua pen Zo Army te lawng 17 pia ngam ci pen. Thu ngaihsun thei zo sin ngaihsun le kitel lel lai a. I Zo le i Zo kisusak ding. Pasian hehpihna tawh i Zo galkap CDF Tonzang i Zo galkap pen Pasian in ei panpih in tu ciangciang ZRA in ni vei thum vei ei bulu ta Tonzang ang la zo nai sam lo. Ahi ciangah i Zo le i Zo kizialsak di ci ngimna ci pen behlap in gen le kitel thei ta ia. Ahi ciangah tu laitak a Malaysia hi ta ven, USA hi ta ven, Zo Army cia ko zang langten Zo Army ka nei uh hi. Zo Army te a dinga ko zong sum kidong hi ung. No CDF Tonzang pen Tonzang khua khat min pua maimai ci lungsim i kuanate uh. Tun CDF Tonzang le CDF Tonzang makaite le Tonzang Township Council i makaite tawh a kikup laitak in pen bang gen uh ai ci le, gamdang kizopna makai ci cia. Amau ngimna pen bang dang lo, gamdang a om i Zo teng phal ni phal thum hon khat eima ei support dingin cial ding cia. Amau online a galdo la hi bep lo in Zo Army in tawm ia galdo in, galkap tua za lian tua za si in ci ho pen propaganda a ang mawhbawl mawh uh hin tua mi tawh lo sa nuam a sum dong nuam hi lel ta. Tua mi pen sum kem a tua mi ci dan ho pen om uh ai anga a tua mi teng zong et cia bangpi hi lo in tua na a tui khal kham pat nang ka te kuk lian la a ta ke khua sunga zua khan ta ta thudoh ding micim miteite le khuanu khuapa hausa upaten a tel lel ahi cianga lungva oi kilkel lo hi thei vet si uh. Te no tam bang tawh hi thei vet si. A kiman na di om si. Tua mi khua pansia, tua mi gam pansia ding ci bang om lo ahi ciang cia kigen ahi cianga. Amau ngimna pen gamdanga omte online tawh Facebook pan tua dan tua dan ci propaganda bawl ning tua tawh ban piah ding sum dong ding hi lel ta in i ngaihsut ding khat ah tam Zo Army pen i Zote sim lo a dangten zong ang support ding hi tuan lo. Tu ciangciang CDF Tonzang i Zo galkap pen i Zo buppi in i support nangawn zong bangpi kitung zo nai lo lai ahi ciangciang beh kihi pan pen i Zo buppi kipawltonna thau toi khat hoih ta i support a, ahi ciangciang beh kihi pan pen tua mi sung pansa phal len kia dingin thau toi dang khat phut ding ci pen bang ciang i gei ngiang ua kei sam ding ui. Bang ciang i gei ngiang ua di ui, bang maza kigei di hi lo i aw. Tua mi hi in tazata i Zote ei that i Zo khua a halte tawh kipawl ding a dei pawlkhat in pen Zo Army kiphua kipan CDF Tonzang ten mawh muda kimuda mal lo. A kiphu cila kipansa hoihta a kiho kipawl ton vai e kici. Tua pen tu dong ciang a phi ei pe lo. Tu tung va kikum suh vawt ta a khuahun siat kawmkal a vawh tu nga kha kigo vawt a hoihta a kihona kibawl. Tua mi a kato zaw ZRA te kua thau la ding a ci a kikhal to ta cianga aw Monday ni sangka ni khat ni ang gual ang la zo ta ang pua siang zo ta uh cia a thu teng kiza kitel siang hi in cikha a ZRA thaulanji makai CID makai pa inat hangsun khol le a pawlpa pen tung tehteh uh. Tam pen tuana Mualpi khua i zong tuana a sawsui ten zong a vehpia thei siang kigen siang zong tua teng i khut sung uh a kiman siang zo ahi cianga Malaysia, USA om i Zo a koima po in telsiam ta un. Tazata a Zote ei that Zo khua a halte tawh kiho paupau ci hi thei nawn lo i a. Tua ciang Hang Suan Khual ZBC New kici pen Hang Suan Khual kaih. Tua na Zo Army ci zong Hang Suan Khual mang ten zel i a. Hi in ama pen RC hi in, ei hang a Bangalore a Lai Siangtho sangka, RC khat tua dan a, RC sang hi lo a Lai Siangtho sangka ci pen mu man nawn lo lai a, mu man nawn lo, tam dan a a gamtat ding mah. Hang Suan Khual lian tawh personal lian in a Lai Siangtho sangka sung zong interview kang bawl di ei ci den, ei la bang pia interview kibawl kei sam di ka nial den, a hang a ei dong den ahi cia khat vei interview ei bawl kong ama ZBC New a ha kei ciang a tua zapia ama la a kipilsak khat vai a hang a kipilsak ma bang a thu zong a hai la hi lo. Tami tawlanji revolution Kawlgam tawlanji peidan zong a hai la hi tul lo. CDF Tonzang kici bangzia CDF Tonzang kici i ci na pen bang phattuamna bangzia CDF Tonzang i cihna a Zo beh hi lo, Tonzang ah a sim a Zo a tha lo kiteng ton hi cia tua dan tua dan ci zong kiho a hai lai lo, a thei lo. Thei pipi a Zo Army ci le i Zote hon khat pen a Zo zu mu ahi ciang a Zo pen pum ngaihsa gumsan a Zo pen ngaihsa mahmah ahi ciang cia a lo sa ding a ang kipan uh. Kei tawh personal a nai khat nai nih a kiho ngai a kiho den. Thu a thei veve a hang a a kibawl tawm ngiat a bang e a kisamawng ngiat a kipan Hang Suan Khual pen hi in Tamua zong a nu a pate om hin midang zong hi lo kei ding zong ka tute khat zong hin a ven ia. Thudan a tua ciang ama be en lei zong ka sungte khat ka pute khat zong ka ven ci i Zo sungah pen koima a kipai thei om lo ci vai hi in. Inn lama i Zangdonga i Zo khuanu khuapa ten hai la lo, dei vet lo, tha pe vet lo. Zangdong tengah Khampat na tun nading kuang lian lah pan pei nang ka tei tua pei la cin gei mun sagi banga om. Tua mia Zo Army i gei khat zong om lo. Bang pen la i Zo a dia a sep diu. I gual gei a dim a dandan a om Zo Army gei om koi lo. Ci dan hi in gamdang a om support ta hal khat la dingin tua mi tawh sum ngen ding ci dan ngimna maimai pen. Tuate zong phamawh nawn si ve aw. I gal lian penpen ahi ZRA tawh kiho kipawl thau pe ngam ci pen tam pen hi thei nawn lo. Tam pen tami thu ka gente pen bang e zuau thu hi nawn lo a piang tahtah cia ken thu ka gen ngap zepzep lo i aw. Ang pian tahtah cianga tun pawlkhat gamdang a om hon khua khat min pua galkap maimai sang Zo min pua galkap cia a Zo Army ngai a pumsak pawlkhat om lailai. Zo Army ci CDF Tonzang pe khua khat min ci bang tawh kibang hei ci le a tel theite tel ding ka cina hi nei ngan zia uh ten nidang lai a Kawlgam ah NLD party kici pen democracy party kici in NLD i party policy sungah Taiyinta Silong Ngi Nyot Ji ku a chi khan pi rawh ca party policy a a kician a om sitset. Tua mah banga CDF Tonzang in zong i Zoten, Zo khua, Zoten hausa sem ding, Zoten thu nei ding, Zo khua, Zoten mi khut nei a om lo ding ci. Tua Zo Army te ci dan a self determination ku cema ku phan di ci. Eima khua, eima gam, eima lian, minam dang thu nei lo, eima man thu i nei a suah tata eima man vai i hawm thei ding kici pen CDF Tonzang i ngimna i a nam thum lak khat a kihal hi in. Tua pen a cia ka gen NLD party sunga Taiyinta Silong Ngi Nyot Ji ku a chi khan pi rawh ca party mu sunga a om pen NLD party hi lo galkapte i patta Kawl party pawlkhat in a party min cianga Taiyinta Silong Ngi Nyot Ji party ci sese. Amaw Taiyinta Silong Ngi Nyot Ji party ca party min piahpiah kul lo a pa tua mi party i policy bang hei ci kithei lo pi a, a min a ngai mahmah Taiyinta Silong Ngi Nyot Ji party. NLD in a sunga Taiyinta Silong Ngi Nyot Ji ci pen a sunga a vehpi a nei siangsa la. Ka gente nopna NLD highlight hi zalo in CDF Tonzang in ku cema ku phan ti ji self determination. i gam i lei ah midangten thu nei sa lo a, eima man thu nei a i vaihawm nading federal, Kawlgam bup federal democracy tawh ki-ukna op nading le tami men awng lai a mit piau a na khat in ca ei i ngimna i bulphu thum la khat a a kihel a pasa tua pen tua a CDF Tonzang kici zong Zo galkap vive, Zote vive cianga thau galkap cia Zo galkap mah hi lel a tua pen Zo Army ci sese cianga Zo galkap hi lo la ia. Zo Army cin bang a sem ta la hei sol la bang a sep ding. Amah tam tawlan yi ci pen thuahna tawh, sisan tawh, naisan tawh, luang tawh na kisem a khamtung gam bia hamsa bo om Zo si vang zang gam mah ci hawte kinga lo. Tun CDF Tonzang ah Khampat Tuikhal a vehpia nangkate a vehpia om siang la khamtung gam a khuateng zang gam a khuateng a lunglut teng a lungsim kizo teng a kima om la. Khamtung lang pen hamsa bo cia Zo Army ci in a Zo Army hi cia Zo galkap hi lo la bang sem a hei ci tawh thupi ia. Tua mi hi cianga ZRA pen tua na ZRA makaite na zah dih uh a Zoland ten a kihona falu ang puanna pupute ci ZRA ten galkapte pen pupute ci. Tun Zo Army in ZRA pen pu ci kia ta sawnsawn. Ngaihsun lo cin. ZRA te pu pen SAC te. Tun Zo Army te i pu pen ZRA hi kia ta sawnsawn. Bang lo di la. Zo Army ci pen na ki-angtanpi na di uh ei ma. Gamdang a om supporter te. A hun om lai hi i aw. Tua hi cianga tun Zo Army khat kiphut na ci ciang uh a tua khangno khat le ni zong galdo nuam a be lungsim zu ta ta in a i Zo cin a ben. Ai hanga tua na hang suan khol tawh kei tawh tam veipi a kiho sawt veipi ama zong a muna khat a tuam khat le kikum vang ka kihopih thu a hai la a thei lua a thei maw kipanga a lo sa nuam uh. Khangno khat le ni ama zong khangno ina a zu ta ta a galdo nuam Zo a dinga a singam khat le ni in i thu law ding. Zanggam a Pa Ka Pha KNAB tuana amat lete tuana KIA te a dimbia thau toi tuana CNDF a ci a dimbia ki om ka thado te zong om. Tua mi kawmkal ah ZRA tawh kipawl ci mawngmawng, ZRA pen Men Aung Hlaing tawh kipawl khat tawh kipawl sawnsawn ci pen Men Aung Hlaing mah tawh kipawl hi ta la. Tua hi cianga i hiang i san i unau sanggamte tua mi Zo Army a op le a malang theithei in hoitah in na panmun uh na ki-en pha un len hoitah in na kihem un hoitah in i nan om ta un ci i gen siam sih le hoi lo thi hi aw.